Saat ku lemah, hampir tak berdaya, saat ku hancur, berkeping-keping, aku diam di sisi-Mu. Aku mencari wajah-Mu. Saat semua orang mencaciku, saat mereka mulai menjauh dariku, aku terjatuh dan tersungkur. Aku tak mampu jauh dari-Mu. Kau kekuatanku, semangat hidupku. Tak ada yang bisa bangkitkanku lagi. Hanyalah diri-Mu, sahabat sejati. Kau kemenanganku ketika ku kalah, dan tak pernah Kau ingkari janji-Mu, selalu sempurna dan selesai di hidupku. Saat semua orang mencaciku, saat mereka mulai menjauh dariku, aku terjatuh dan tersungkur. Aku tak mampu jauh dari-Mu. Kau kekuatanku, semangat hidupku. Tak ada yang bisa bangkitkanku lagi. Hanyalah diri-Mu, sahabat sejati. Kau kemenanganku ketika ku kalah, dan tak pernah Kau ingkari janji-Mu, selalu sempurna dan selesai di hidupku. Kekuatanku. Kau kemenanganku ketika ku kalah, dan tak pernah Kau ingkari janji-Mu, selalu sempurna dan selesai di hidupku. Mari sibenaken kebaktin perminggunta enda i bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia nampati kam nandai perukuren Dibata. Malem atendu erkiteken seh wari enda, Dibata petandaken diriNa man bandu, si erbanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa guna si nggeluhken i bas kegeluhen erkiniteken. Amin. Meriahlah ate, sebab kita sikerajangenNa, ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Rende kita arah kitab ende-enden GBKP, ya, ipandu organis ras song leaderta. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, toto kita. Bapa kami i bas Yesus Kristus, Bapa si perkuah, si perkeleng, si ngkelengi kami nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Ipuji ras isembah kami Kam, o Tuhan, i bas kebaktin perminggun si pemenana si lakuken kami i bas tahun 2021 enda. O Dibata, rehlah dage Kam, lako peangkaken kerna kataNdu si niisehken kemahenNdu. Tangkas terang man kami, jenari iberekenNdu gegeh kengasupen guna makeken kerna kataNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enggo sikap kami kerina, Tuhan, ngeranalah Kam, sebab reh kami ertoto ku Kam erkiteken Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Senina-senina ras turang, Kata Dibata si jadi bahan perenungen man banta i bas Minggu tanggal 3 Januari enda, ibuat i bas Kitab Epesus pasal 1, menaken ayat 3 seh kari ku bas ayat 14. Epesus 1 ayat 3 seh 14 katana bagenda. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si mekajang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh riba-riba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga, bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus, janah gelah kita kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu Berita si Tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta i bas minggu si pemena si bengketi ku bas tahun 2021 enda. Alu ertemaken erbage-bage pemere pertendin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, e me tandana kita ngejapken kuasa ras kekelengen Dibata. Wari enda e me wari Minggu si pemena i bas tahun 2021. Bengket kita ku bas tahun enda, perlu sisadari maka labo erkiteken kebeluhenta, labo erkiteken gegehta, tapi pelin-pelin e erkuah ate Tuhan. Bage pe senina ras turang i bas minggu si pemena enda, em igelari Minggu Epipanias, si ertina penampakan, pewujudan, penampaken Yesus Kristus, kerehen Yesus ku doni enda, si icidahkenNa arah keleng ate Tuhan si erbanca kita. Keleng ate Tuhan e igejapken tuhu-tuhu penemani ku bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Penemani Dibata banci sigejapken menaken i bas tahun 2020 seh ku bas ujungna tahun 2020 enda, tahun 2020. Si terus kita bergumul i bas situasi pandemi Covid. Si erbanca makana erbage-bage kegiatan si terhalang, tertunda, la terlaksana. Tergejap khususna i bas kesejahteraan, kesehatan, ekonomi. Em dampak arah pandemi Covid. Dari sisi ekonomi secara lokal, kerina iluput. Pedagang kaki lima, pedagang i rumah, tukang es tengtengen ras kai si debanna. Oleh karena Covid, dia mengalami dampak Covid. Secara nasional, secara nasional tergejap litna COVID ini. Secara global, secara internasional, pengaruh COVID si njedai ku bas perekonomian. Bahkan senina ras turang, seh asa genduari tetap denga terpengaruh. Pengaruh oleh COVID. Tapi selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, tetap sigejapken pasu-pasu Tuhan ras makeken kesempaten e bagi si ngena. Dalam situasi yang sempit dan sulit, kuga kita banci je senina ras turang ngejapken pasu-pasu Dibata e, ras makeken kesempatan yang sulit ini dalani kegeluhen enda bagi si ngena ate Dibata. Em sebabna arah bahan khotbah enda ndai, si teridah ituriken Paulus kuga belinna keleng ate Dibata si icidahkenna arah Yesus Kristus. Yang seharusnya manusia itu yang dihukum, yang seharusnya manusia ndai si erdosa, si harus menderita. Tapi erkiteken perkuah ate Dibata, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal. E maka adi iberekenNa AnakNa si Tonggal, e maka i bas ayat 3 seh 6, puji-pujin man Dibata perbahan pasu-pasu si mbelin e. Kai pasu-pasu si mbelin e? IselamatkenNa, ialemiNa, iberekenNa AnakNa si Tonggal. Adi enggo iberekenNa kal si meherga, si mbelinna, yang menyelamatkan kita, wajib kita nehken puji-puji man baNa. Pasu-pasu Dibata teridah arah Yesus Kristus. Si pujiken Paulus e me Dibata, si nggit mereken AnakNa. Pasu-pasu e iberekenNa man kalak si pilihNa. E maka kalak si pilihNa e si ngaloken keselamaten i bas Yesus Kristus. Maka sura-surana segelah si pilihNa e nggeluh badia, la erpandangen dingen la ercacat. Makana sura-sura Dibata man kita si enggo ialemiNa dosanta e, uga kita banci nggeluh badia, la erjinengna, la lit cacat. Uga kita banci nggeluh lanai erban dosa. Ngadi erban dosa, kuburken kerina dosa-dosa e. Itulah yang dikehendaki oleh Tuhan. E maka i bas ayat 7 seh 10, pasu-pasu e ipetangkas Dibata i bas Yesus Kristus. Yesus Kristus erpalasken keleng ateNa, nggit Ia ngamburken darehNa ras kesahNa, ras bengket ku bas doni kematen. E maka nina Paulus, labo pagin, ya, pagin nimai kerehen Jesus mulihken, tapi genduari pe enggo berlangsung. Buktina, man kalak si tek man Jesus Kristus, maka itambahkenNa pengertin, pemeteh pusuh. E maka alu bage senina-senina turang, e maka kalak si tek man Yesus Kristus ndai, maka iberekenNa pengertin, pemeteh kerna si mehuli. Pengertin ras pemeteh e pe ipasu-pasu i surga nari. Jadi alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, man kalak si enggo ngaloken pengertin, itambahken Dibata pemeteh kerna sura-sura Dibata nandangi doni enda. E maka doni enda lanai mempengaruhi kita. Doni enda lanai banci mabai kita ku bas kebeneran. Doni enda enggo ngadi ia. Doni enda la ngasup nari, sebab kita enda si ipilihNa, jenari itambahkenna pengertin ras pemeteh. Adi enggo berekenna pengertin ras pemeteh, lanai kita banci dibodoh-bodohi Iblis. Lanai kita itokoi-tokoi si Iblis. Sebab kai? Enggo itambahkenna pengertin ras pemeteh. E maka, kalak si la ngasup, kalak si lanai erbahan, ya, dosa, maka cek. Beken enggo itambahken pengertin ras pemeteh man bana. E maka i bas ayat 11 seh 13, Kesah Si Badia ibereken Dibata jadi jaminen man kalak si ipilihNa. Roh Allah yang menjamini kita, maka la kita pepor untuk kedua kali. Lanai kita nggeluh i bas dosa. Em peran Kesah Si Badia. Dah. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu si pemena, i bas tahun 2021 enda, alu ertemaken erbagi-bagi pemere pertendin, e perlu sibuktiken uga enda pengertin ras pemeteh si ibereken Dibata e si pengasup kita. Janah i bas kita si enggo ipilihNa, maka sura-sura Dibata tetap nggeluh badia, lanai ercacat, ngadi erbahan dosa. Terpuji gelar Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto. Bujur nin kami man baNdu, Tuhan Dibata, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Kam kap Tuhan, ulu kerina kegeluhen. E maka arah kerina kegeluhen ibereken Kam pengertin ras pemeteh, seh maka sura-suraNdu man kami si ipilihNdu nggeluh badia. Lanai ercacat, lanai erban dosa, tapi sura-sura Tuhan si tetap si iumbahen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari radu ras kita siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si lalap sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si Sopiana, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si lalap sibar kuasana. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen man Tuhan. Dibata si simpar alu kubayangken, si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. I bas kita nehken persembahen, rende kita arah kitab Ende-enden TB 3. bas minggu si pemenana i bas tahun 2021, o Tuhan Dibata, enggo ipepulung kami persembahen si persembahken kami man baNdu. Pasu-pasu dage persembahen kami enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena. Mejuah-juah gerejaNdu makeken persembahen enda. Mejuah-juah ka kami makeken si tading bas kami. Ipakeken kami guna kebutuhen hidup kami alu payo ras Dibata si perkuah ras si perkeleng. I bas minggu-minggu si pemena enda, Tuhan, jagai ras pegegehi kami, gelah i bas kami mentasi tahun 2021, mejuah-juah kami, sikeleng-kelengen, siajar-ajaren ras sisampat-sampaten kami, i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. TanNdu si melias, Tuhan, si negu kami, si ibabaindu kami ku bas balbal si rata, ku bas lau si pemalerna alu teneng, gelah tole i je igejapken kami pasu-pasundu, keleng atendu si simpar kami. Bapa kami i bas Yesus Kristus, bage pe i bas rencana-rencana dahin-dahin pelayanan ke depan i bas tengah-tengah perpulungenndu enda. Terkhususna i bas rencana pembangunan menara rumah pertotonndu si lit i bas tengah-tengah Runggun Marindal Mekatani. Tuhan tetap campur tangan, si ngajari kami kerina, panitia, pertua diaken, pandita, raduken ras perpulungenndu, gelah i bas paksana pagi banci idungi kami i bas pembangunan menara rumah pertotonndu enda. Bujur Tuhan, KesahNdu si Badia si nuhit kami, gelahna kerina kami ikut muat bagin i bas ngelitken perbeliten dana pembangunan menara enda. Alu bage Tuhan, alu ras kami pekena-kena rumah pertotonndu si enggo pantap pajak i tengah-tengah kuta kami. I babo si e kerina Tuhan, alemi kami i bas kerina salah ras dosa kami, subuk sengaja ntah pe la sengaja, man baNdu bage pe man teman kami manusia. Gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Arah kitab Ende-enden GBKP, ipandu organis ras sound leaderta. Ras kita melasken pertoton Tuhan bagi si enggo iajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak umat kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, janah alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si cukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kau kekuatanku, semangat hidupku, tak ada yang bisa bangkitkanku lagi. Hanyalah dirimu, sahabat sejati. Kau kemenanganku ketika ku kalah, dan tak pernah kau ingkari janjimu, selalu sempurna dan selesai di hidupku.